Күннен быйыл кыйы 7-15 сылыгар мияхан асторнай кенегеннен болла кыйы 6-15 сылыгар Матрена Михайловна Жиркова тахарбыт кенегете. Бу кенегене кенегега биһин эхелектен 200 киһи барбыта чахчыланар сериге баран оннаттан 35 киһи сери коннуттан төннөн келбиттер, түрден 2 киһи сурага соох сүппүттер. Онотон бу манна төннен келбит дьоннор исписактара бааллар, бааллар колобра биһиги картыскалар, актыылара, былыргы урукку бар дьоннор актыылара бар, онна бу сериттен оржаннаак келбит боюттардаакпыт биһи нехилекке, опсай биһи нехилектен 6 киһи оржаннаак келбите, онтон билигин боллаҕына тон ити 2 киһи бит перо комустаак диэн, онтон перо комустаакка олохсуя барбыттарынан перо комустаактар ыллылар. Колобура биһиги бу киэн туттабыт Байша Петр Гаврилевыһынан, Колесов Михаил Васильевыһынан, Петров Феодосий Васильевичтен бу ол саға фельдшер үерэхтээх элбэх киһини элбэх операцион орбут киһи, Рыкунов Феодосий Иванович бу Сысалятин Николай Григорьевич билен комустаактар, Идреев Николай Иннокентьевич курдук дьоннорунан киэн туттабыт, оттон биһиги эһээлербит аҕаларбыт сериге бараннар бу биһиэхэ сырдык олоҕу бэлэхтээбиттерин мактанабыт.